nqa li cas lawm yom. Kuv mam li tso rau peb saib na. Teeb tau ib kawm lawm os. Tej tug loj tiag tiag li na, tej tug mas luaj nkaus caj npab na yom, ntsuag maiv laib na cov no na. Ntsuag tuaj li tus me me aiv nuav no, tus no na yom. Ci dam li no los xwb, cov me aiv no nws yeej qab qab na, cov ntsuag no nws muaj ntau ntau tag siab yom. Ob, tej tug no loj tiag tiag li os. Ub, kav muab noj lawm tej tug no. Tej tug no kuj me me aiv nuam tab sis me me aiv no los coj mus hau noj yeej qab li na. Nws kuj tuaj tej tug me aiv li no. No, lawv ib tug loj tiag tiag li os, tus no zoo nkaus caj npab. Nqis mus tsaug ntsuag hav dej hov. Es kiag no mus tsev, mus tes tsev. Tau ntau tshaj plaws li na. Npaj no ces wb ho los muab tev, muab tev tso nqa mus, tsis tev zoo koj tev kom ib nyuag laus zog koj toj. Loj tiag tiag li os. Twb zoo, tsis ua zoo ces hlais tes thiab. Kuv nyob nram Vias tsis lawv ntsuag noj, rov qab los txog mas xav noj cov ntsuag no tiag. Nram ub lawv muaj kim kim, lawv muaj plaub tsib tug ces twb 5000 lawm, ib tug 1000 yom. Ntau tshaj li. Tev tib si, kuv mam li tev. Muab tev kom tau zoo nkauj yom. Tev tau zoo nkauj mus txog ces muab ntxuav kiag hau xwb na. Los na, los kuv coj peb mus saib dab tsi yom. Puag ta kuj coj nej mus los ntsuag thaum, los saib ntsuag na, hauj siav lawm os. Kuj tseem nyob hauv qhov cub li no na. Ne, hau tau tib co ntxim ntxim qab li no xwb na. Tej tug loj loj tag siab yom. Tej tug loj loj na, hau tau dawb paug li no xwb os. Ntsuag xyoob mas laib noj qab tshaj plaws li na. Kua ntshiab si li no xwb. Tej tug mas phav tiag tiag li no. Tag kis ces tuav cauj, tuav cov cauj ces mam li muab cov ntsuag no coj los ntsw noj lawm xwb yom. Qab qab kawg nkaus na, cov ntsuag no na. Nws muaj nyob rau yav chaw qis xwb, yav toj siab ces nws tsis muaj yom, rau qhov cov ntsuag no nws nyob chaw qis xwb. Peb Hmoob hu tias ntsuag xyoob ko riam no na. Tab sis Nplog ces Nplog hais tias ntsuag maiv laib no, Nplog nyiam noj tshaj plaws na cov ntsuag no na. Li no lawm xwb os, sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip na, lwm daim clip yog peb yuav mus ua teb. Sib ntsib dua yom, mam li sib ntsib lwm daim clip na.